Бэрдьигэстээх нэһилиэгин бэтэрээннэрин сүбэтин уонна ыччат агентствотын тэрээһиннэринэн алта уоннарыттан үөһэ саастаахтарга анаммыт күрэхтэһиигэ уопсайа 20 кыттааччы барыта биэс көрүҥҥэ илин-кэлин түһүстүлэр. Бастакы көрүҥүнэн түөрт хамаандаҕа арахсан түөрт түһүмэхтээх көрдөөх стартка кииристилэр. Ол курдук сүүрэн кэлэн мээчик бэйэ-бэйэҕэ бэрсиигэ, ракеткалаах сүүрүүгэ, мээчиги тэбэн киллэриигэ уонна ыстаныыга. Бу көрүҥҥэ Чыпчаал хамаанда бастаата. Уонна ону таһынан личное первенство буоллулар. Хорункол көрүнүгэр, керлин, дартс уонна отоннооһуҥҥа. Күрэхтэһии саамай саастаахтарынан 70 аҕыстаах Татьяна Александрова уонна 83-тээх Дьөгүөр Павлов буоллулар. Дьөгүөр бэйэтиттэн лаппа балыс дьонтон итэҕэһэ суох кыттан хас да көрүҥҥэ ситиһиилэннэ. Уһун үйэлэнии кистэлэҥэ спортка уонна чөл олоххо сытар диэн санаатын үллэстэр. Мин сарсыарда туран хаамабын уонна бэйэм уруккаттан остуол тенниһинэн дьарыктанабын. Билигин даҕаны оонньуу сатыыбын. Уонна оттон бу спордунан дьарыктаныы киһи үйэтин уһатар уонна чэгиэн чэбдик сылдьаргар көмөлөһөр диэммин. Орто саастаах бэтэрээннэр ортолоругар Анна Протопопова, Анна Кириллина, Владимир Осипов, Харыстана Слепцова, Клара Семен Обутовтар уонна Антонина Калинкова көрүҥ аайы хастыы да мэтээли кэтэн үөрүү өрөгөйүн биллилэр. Бүгүн күҥҥэ мин үс медаль ыллым. Бэйэм да соһуйдум. Легкая атлетика икки разрядтаахпын. Бэйэм. Икки разрядтаах этим. Hep ona волейболунан, баскетболунан, сүүрүүнэн те спортивнай оонньууларга барытыгар үчүгэйдик күн бүгүнүгэр дылы бу почти алтон аҕыспар тиийэн бараммын күн бүгүнүгэр дылы барытыгар кытта сылдьабын. Билин снайперскайга баабын скандинавскайга эмиэ бастакы миэстэ буолбутум. Күрэхтэһиигэ кэргэнниилэр кытары кэлэн кыттыбыттара. Саастаах дьон ортотугар күннээҕи олоххо сүүрүү-көтүү, спорт интэриэһи үөскэтэрин көрдөрөр. Ол курдук Клара уонна Семен Абутовтары тэҥэ Антон, Евдокия Дьяконовтар кыттыыны ыллылар. Биһиги 35 сыл олордубут Антоннуун. Онно билиҥҥээҥи үлэлии сылдьабыт иккиэн. Ото бу маннык күрэхтэргэ иккиэн кыттыыны ылааччыгыт бу бастакытын иккиэн Бу бастакытын ылла Антон. Бараҥын отон аралдьыйа көрө таарыйа барыс кэмин аҕаллым. Уонна мин бэйэм туохха ытыыга дьарыктанабын, күрэхтэһиилэргэ кыттааччыбын. Бу курдук нэһилиэк спортивнай тэрээһиниттэн саастаах дьон сэргэхсийэн, үөрэн-көтөн тарҕастылар. Аны кэлэр ыйга бэтэрээннэргэ улуус таһымнаах күрэхтэһии буолуоҕа. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьигэстээх.